bagai gaham result no tubnai tai tipra motha obosai sing 27 kalyanpurabo pass ngai hinai saiman mani bisingti no joto khajani takuk tai bukuk chonang haino hai ringjao khanani program no successful khainani bagai norokni jotoni no chubasu sung nango puila nang joto si media team rokno blaike hambai hor kuthuk ni jorao sini samung betang khana je mega mass gathering nani nai tongo kalyanpur sini kunjaban school ground no obono report nanani bagai je report sung tabu runani musuma khamse almost sini samung complete nai within 1 hour of ni bisingo tai blai positive bororo khat thonjak bokha kwar khai phainani bagai tai khanani je mega mass gathering o sung hope khayo expect khayo more than 10,000 plus borok kuthumino Bubagra no lam soknai tai Bubagra ni kok no khnamani bisingte je oroni candidate Bubagra bai chongi horjak sini madam manihar no apply khainani bagai joto YTF ni berem bodol ro TWF ni berem bodol ro tai sini ti pramothani joto kha thansa khai samung khlai no tonglai khana je kuthum mani main nahar bong obono buskango 16 tarik February mo state assembly election ngi tongo o state assembly election no sumti pramot haro sini last fight ni sum choba khlai tongo last fight emoni bagi no 2026 delimitation ngai delimitation ni sai sikang je seat allocating as ni sai sikang Bubagra ni leadership by ti prasar apno safeguard khlai constitutional solution naharna ni bagi no ti khanani the mega mass gathering borok ekdom kabangma khaisung government of India no funuknai tai sini party ni the workers rock hard work khai candidate sini o 27 kalyanpur no apply khainen bagin himui tongo tini nugui mankhana sini ata isubo phai sokpaijak kalyanpur tai teliomara ni no observer bobo tai sini YTF ni working president tongo sini taku bishan tai obo haike no sini YTF central ni one of the most active leaders vice president sini ata Dilip Munda botongo obo haike tebo sini warriors rock berem ni leaders rock hayoro sok painai tai khanani je success ngna bari angluku rokrom obo no koinen musungo no khuk ni samung khumung no jotono yakare Bubagra ni tamo message sumno runani Bubagra tamo sumno message runo okokno khanana ni bagai jotono pal baksa kai sak no noro waisha jora romani bisingte phaibanya ni bagai ang kolong koro obo haike salaimani je kalyanpur asambari te ramchandra ghat tinta constituency no mili wino o je mega mass gathering khaina nei sung khao chongjak tai as per that no sung samung khai tongo borok no inform hoja tai I hope tai sing asa tongo khana borok ekdom kabangma khaino jomok nai o je kunjubon je school ground no kalyanpur sing tini tiprasa badebo tini minority Manipuri phangthon tini Muslim phanangthon Hindustani phanangthon joto ongsoni borokno sing kobogo sing khana phonogoi rinai ei 27 kalyanpur sing joy karka sing phongnai tai omo badebo sing phainai 16 tarigo sing anaras mario bodioi sara tripura sing phonogoi rinai Bubagra ni bisingtai kaisa pratishta sarkar swachh sarkar corruption mukta sarkar khlaiei tini main kur ideology tong gata tipalen sing abo hai khlaiei sing phainai buskango sing saichung tripura motha gata tipalen ni choba teino sing sarkar gotong khlainai jodibo sing jodi sing 32 ba 33 seat sing jodi maya haifano tini Bubagra ni je tripura motha bade tini o tripura rajyo kuno sarkar gotong khlainai sing rigalak jodi no tini o dabi ekaba tini gata tipalen dabi na jodi gosi angkai nakai rashtrapati shason ngai thanai tobo sing Bubagra ni je no compromise without ni gata tipalen sing obon ni hanbai no sing buskang agunai abung ang paithako kobungna musungo joto takok tai bukuk sungno nor khna samung tongphano nor ka samung yakrei Bubagra ni phano yak bai khorang bai manjuoi norok khna chobon bagai sing white team ngai sing o ground hoite non kobuk jau khulumka Bubagra eglok thon gata tipalen dutin manthon tiprasa eglok thon ambai Sanin sini mungkai? Ani mungkai Dilip Kumar Munda YTF ni vice president. Hambai pulano ini maya gang Bubagra no kolomung yaparo sing khana tini 27 kalyanpur polmonogor constituency ni bisingo tini kunjaban school ni mato
na Bubagra ni kaisa luku kutum panda nani thangi tongo ini o jaga tini sikla phan phaiye tini ni o program khanani je program no naithuren bagi tin dinor volunteers rok boton no khalaijak ha sanglai no tin samuno khaitong laikha tei on mede ni bisingte chung koinai na tini 27 kalampur ni joto sikni pura burti je Bubagra na hamda tonai rok joto no phaiye tini o program no naithok dinani bagai ang joto no kobungnai tini tini o jaga haino hai chingno tini sikla phan krak khaiti jinan bagai eba naithok ka chingno sabnan bagai tini central ni phai thokwaijak tini central ni tongo YTF ni vice president tini Dilip Munda sir haino hai tongo tini central ni no DS tini sir James Derma boro phai thokwaijak abo logi tong tini o 27 kalampur ni ngai batainai tini madam Monica Deburma haino hai tini 27 kalampur bahigi tipra motor kopla khaiman eba Bubagra ni thanchano bahigi kopla khaiman ini Bubagra baja mani rohajak tini sir bo phai thokwaijak haino hai ngai jeng o meden ti abon kobna musungo nani je Bubagra program bo joto hondo rom ke phaiye joto no Bubagra no phan bo thai jeng o last fight jagawo jeng thancha ke phainan bagai joto no kobung jafra hambai